Awn ni edrych yn y fideo yma am sut allwn ni weithio gyda cyfanrifau sef integers. Nawr, mae'r rhain yn fynd i fod yn mwy hawdd i weithio gyda, gan fod nhw'n debyg iawn i'r hyn falle chi'n gwneud mewn wersi mathemateg, neu os chi'n defnyddio feddalwedd teunlenni fel Excel, bod chi'n defnyddio nifer o'r un pethau ni'n fynd i weld yn yr fideo byr yma. Felly, awn ni dechrau trwy creu dau newidyn i storio rhifau. So, na i jyst galw fe'n rhif 1, yn aflu 10, a ni'n gwneud rhif 2, yn aflu 2. A wedyn, awn ni fynd trwy wahanol pethau mathemategol ni'n gallu gwneud gyda'r dau rhif yma. Felly, allwn ni, fi'n mynd i argraffu mas ar y tebion yma, iawn. So, pwy gyntaf ni'n mynd i wneud yw adio. So, i adio, chi yn just rhoi mewn enwau y newidynnau, a wedyn chi roi syml adio rhwngth nhw, mae'n eitha syml. So, fydd hwn yn rhoi yr ateb i ni. Os ni'n redeg y raglen, ni'n gallu weld ni'n cael yr ateb o 12 mas o'n raglen ni. Nawr, awn ni fynd nôl, a awn ni wneud cwpl mwy o linellau te. So, ni'n gallu wneud rhif 1 tynnu, rhif 2, a bydd hon yn gweithio fe chi'n gallu rhoi gweld. Rhywbeth all ni'n gallu wneud yw lluosi. Nawr, mae hon yn debyg i feddalwedd teunlen. Mae'n seren i'r symbol am lluosi. A wedyn, i rannu, rydyn ni'n defnyddio'r symbol slash er mwyn rannu. Felly, na roi sylwadau mewn, jyst i sicrhau fod yn glir i chi beth i beth yma. So mae dan ni adio yn gyntaf, mae dan ni tynnu, wedyn mae dan ni lluosi, a wedyn mae dan ni rannu hefyd. Felly na redeg hyn, jyst fel chi'n gallu bod y canlyniad fydd yn dod mas. So 10 adio 2 yw 12, 10 tynnu 2 yw 8, 10 lluosi 2 yw 20, a 10 rannu gyda 2 yw 5. Felly, mae rhain yn gweithio'n dda, does dim rhaid i ni wneud unrhyw gwaith cyfrifo mathemategol yn ein pennau ni, gan fod ni'n gwybod fod Python nawr yn gallu wneud e dros ni. Nawr mae'n ambell beth arall allwn ni wneud hefyd, a fi'n mynd i dangos dau peth ychwanegol falle bydd yn defnyddio i chi wrth i chi gweithio gyda Python i'r lefel yma. Felly, peth cyntaf fi eisiau edrych ar yw sgwario. Nawr, gyda sgwario, fel arfer, mae hwn yn golygu fod chi'n cymryd rhif a chi'n lluosi fe gyda ei hun. Er enghraifft, os dwi'n fynd ati i wneud rhif 1, sef 10, a ni eisiau sgwario fe, byddwn i'n wneud rhywbeth yn tebyg i rhif 1 lluosi gyda rhif 1. Dyle yna rhoi y canlyniad i ni o 100. Os ni'n wneud 10 lluosi 10, mae'n rhoi 100 i ni. So, awn ni argraffu yna. A awn ni redeg hyn. A dyna ni weld yr ateb o 100 yn dod mas ar y gweilod. Nawr, mae hwn yn wneud y mathemateg yn gywir, ond dwi eisiau dangos chi y techneg arall o wneud e, oherwydd mae efo tipyn fach mwy o ddefnydd na'r dull yma o wneud. Felly, be allwn ni wneud yn lle yw, chi os mae yna rhif 2 drws nesaf i'r rhif yn yr awyr wrth i chi sgwario. Felly, bydd na rhif 10, a fel arfer, mae yna 2 bach yn yr awyr ar ochr dde o'r rhif na i cynrychioli fod chi'n sgwario gyda fe. Ni'n galw yna yn codi rhif i bwer penodol. You're raising it to the power of. Felly, ni'n gallu cynrychioli yna trwy defnyddio y symbolau canlynol. Trwy roi 2 seren mewn, mae hon yn golygu chi'n codi rhif i pŵer penodol. So, os ni'n rhoi rhif 2 ar ôl yna, mae hon yn dweud i ni, beth bynnag yw rhif greiddiol, ni eisiau codi fe i bŵer o 2, felly 10 wedi ei sgwario. So, awn ni weld os mae hon yn gweithio. Ni'n gweld fod yr un canlyniad yn dod mas o 100. Mae hon yn greit. Ond beth sy'n mwy defnyddiol am hyn nawr yw fod ni'n gallu fynd ati i newid yr pŵer dyn codi'r rhif gan. Felly, os ni eisiau cwbio er enghraifft, sef 10 lluosi 10 lluosi 10, gallwn ni jyst fynd ati i newid y pŵer yma i 3, a dylwn ni wedyn weld fod y canlyniad yn fynd i dod mas fel 1000. Oes, os ni lluosi 10 gyda 10 i cael 100, a wedyn lluosi 100 gyda 10 yn rhoi 1000, dyna yw ein ateb. Felly, awn ni'n neud run module, gwasgu OK, a nawr ni'n gallu weld fod y canlyniad yn dod mas fel yna. Nawr, y peth olaf i eisiau dangos chi te, yw rhywbeth yn yw mod. A mewn ffordd, mae hwn yn debyg i y gweddill fyddwch chi'n weld wrth i chi wneud rannu mewn gwersi mathemategol. So mae'n fel faint sy'n gweddill. So how much is left over? Nawr, os ni'n cymryd 2 rhif, so na'i creu 2 rhif ychwanegol. So na'i wneud rhif 3 yn haf fel 1 ar 10, a ni'n wneud rhif 4 yn hafal i 4. Nawr, os dwi'n rhannu rhain efo'n gilydd, mae hwn yn fynd i roi rhif dygol i ni gyda pwynt degol.
wrth 11 rhannu gyda 4. Mae'n fynd mewn dau waith, ond mae'n fynd dim quite yn mynd mewn yn tri gwaith cyfan. A ni jyst weld dan glais os ni'n neud rhif tri. A ni argraffu hyn off. Rhif tri rhannu gyda rhif 4. Dylsyn ni weld nawr, wrth ni redeg y raglen yma, fod ni'n cael 2.75 yn dod mas. Oherwydd mae'n fynd mewn dau gwaith, a wedyn mae'n fynd mewn tri pedwerydd, sef 0.75 mwy o weithiau. Ond, pryd ni wedi gwneud mathemateg yn y dosbarth, falle chi wedi gwneud e, bych chi'n ysgrifennu'r ateb hyn fel 2 gyda gweddill o 3. So, 3, a remainder of 3. Oherwydd, mae'na 3 rhif ychwanegol ar ôl i ni rhannu gyda rhif cyfan o 8. Felly, dyna beth mae mod yn rhoi i chi. Mae mod yn rhoi i chi beth sydd gweddill mewn rhif. Felly, awn ni weld sut mae hwn yn gweithio. So, i cael faint sy'n gweddill, mae rhaid i chi defnyddio y syml cyfynol. So, ni'n rhoi'r rhif 3, a ni'n rhoi mewn y syml am ganran, sef percentage. So, mae'n rhoi'r rhif 3, percentage, rhif 4. A beth mae hwn yn fynd i wneud nawr, yw mae'n fynd i wneud y rhannu, a mae'n fynd i edrych sawl rhif sydd ar ôl sy'n gweddill ar ôl i chi rhannu gyda rhif cyfan agosaf, sef 8 yn yr enghraifft yma. Felly, awn ni gwasgu F5 i wredeg. Arbed y ffil, a ni, nawr ni'n gallu weld mae Dani y rhif 3 yma ar y gweilod sy'n cynrychioli fod na 3 yn gweddill. Felly, ni wedi edrych ar 2 techneg ychwanegol i'r technegau sylfaenol mathemategol. Ni wedi edrych ar sut allan ni sgwario trwy defnyddio'r 2 seren. A ni wedi edrych ar yr syniad yma o mod, sef edrych faint sydd ar ôl i chi wneud rhannu cyfan.